saka. Nwng to nini bukhuk bai saya bo rang chao hwnwi. Phiya nwng je buino phone khe sai tongo, ang ani yak bai rang ma lekhaya. Abo nwng tongo, nwng bo tongo, nini bihik bo tongo. Hwnkhe? Hwnkhe nwng bahai khe nwng sabano nini yak bai ma lekhaya, ang saimaya borok je ri kwlangmani se hwnwi. 10 lakh to hisab to khailaikhe, kintu a rang no chwng gonina bagwi borok no phano twi phaikha, abino ekmatro ang mamui. Hello. Hello. Ani khorang da khna? Khnao. Oh, nwng wngko Sanjana ni bini mama hwnma tangkha? Oh, kisa wngko kok sana hwnwi phone ma khaimani se do. Chwng bo Sanjana no chubana bagwi rang rohornai rokni bisingo chwng bo phone khaimani. Tamo wnglaikha Pohor bai? Da Pohor bai tamo wnglaima kwlaikha? Obo to emon kichu ya, o rang hisab wnglaikhe gondogol wnglaikha na chwng do, rang goni laimani ta, hwnkhe chwng to rang gonikha thikno. Hwnkhe aro o swkangni bo rang gonijak tongo ta. Hwnkhe borok abono kari rikha ta. Kari riwi abono chwng gonijakliya do. Hwnkhe aro 3 lakh bwswk jani tongo hwnwi salaio ta borok kha. Hwnkhe ang to gob gonijak aphuru to. Acha. Aboni swkang ta chwng 15 tarikh ni kok. Do, 15 tarikh khe to chwng thangwi goni laikha. Hwnkhe 14 tarikh o borok thangwi rang gonijak tong phun. Acha. Hwnkhe abono khe adino goni yaui khata o simi add khai laikha. Aro usuk, aro usuk, tini ni usuk, hwnkhe total rang 10 lakh ba 65 hajar. Hai diba? Hwnkhe ta aro dora dukhu khe goni laima ba hai diba? Taisa to ma goni nai hwnkhe taini no to, 16 tarikh se chwng ari sogo, 16 tarikh o hwnkhe chwng tam phaikha. Ari 15 tarikh o horo no taisa phaiphio kha a rang no tubui. Ani nogo ta. Hwnkhe a rang no goni na bagwi borok no bo twi phaikha. Borok kwnwi no. Taisa goni no nangnai bwle bank o danani ba abo ang sajwng goni bai hai da. Khusra tusra bo kwbangma. Hwnkhe borok khai to agini rang bai, hwnkhe adini rang milogwi 10 lakh 65 hajar to hisab ri rikha. Hai diba? Hwnkhe a rang to bwswk wngkha wngya, tei waisa goni no nangya diba? Khwna se bank o rinani hwnkhe ba 16 tarikh o, hwnkhe chwng bokno twi phaikha, rang goni laiano taisa hindi, Pohor bo tongo, Pisal bo tongo. Hwnkhe hor wng thangkha, chwng phaida phaida 9ta rok tam khana, 8ta 9ta rok. Hwnkhe ongko Liksomon twi bathak laikha, chwng bathagwi nai, chwng bazar khai sokha, bazar khai nai hwnkhe borok bo hwno chwng kisa doctor phunukmani, ba doctor bai kok sanani hwnkhe saui, borok chini hlai adha ghonta rok wngkha na ulo phaikha ta. Acha. Hwnkhe chwng khaikha borokno mai rok twi rok chari rok hwnwi borok chwng mamui songlai tonglaikha. Bong bagwi ta. Do mai rok to chana nangan bwle hor ba. Sapung mai chala je ba ayang tongphuru bo. Ayang mogo rugini aron phailaimani. Hwnkhe bongno goni di hinwi chwng saka do, rang goni na bagwi twi phaiya chini nogo. Hwnkhe ajeno borok bo goni malai liya. A rang no tamo khe chap laikha borok, chabwi kaham kaham khe rabai simi khai kwlangkha. Hwnkhe khai kwlangma bai simi wngya hai diba? Hwnkhe do, borok bo goni maliya hwnkhe ba chwng bo mai twi chalai khe prai 11ta tam thangkha hor wngwi. Hwnkhe a rang no, ahaini se goni jak, goni no nangglak hwnwi sao hwnkhe ba. Ang bo aswk aswk hai diba? Do, do. Do, a hisab, a hisab nang hana hinwi tong ta. Hwnkhe taini no phunga se siri, ang 5ta o bachakha. Bachakha hwnkhe ba, bank phaiyani swkang. Oko 500 taka, 200 taka note rok no alada khai sibaikha ang. Hwnkhe abo tahai note kotor goni thokya diba? Tei waisa ang goni naikha tahaino. Acha. Asugwi, abo note kotor ba, khusra no nangkhe bank o phano twlangwi machine bai goni wano hinwi. Hwnkhe goni kwlangmani rang aro matro oko rok si, 6 lakh, oko 6 lakh rok kha twi ta rang. Acha. Hwnkhe bank o thangwi o rang khusra goni naiman ba aro matro, wngkha, 2 lakh bwswk jani se phaio. Hwnkhe ba rang ba kom wng tongya diba, 8 lakh something se phaio. Hai diba, hwnkhe tai dole 10 lakh 65 hajar samani. Hwnkhe kom no tai 2.5 lakh kwrwi hai te? Abo hai kwrwi wngkha ta. Hwnkhe ang saka Pohor, tamo aro rang kwlangma bwswk se bwla sa, heno hai, tangwi sa hwn swngo do. Hwnkhe sido, amo no chwng miya goni khai sakha mle, obo tamo ang se mane lachima hai thangkha, abo kok nugwi ta. Hai diba, ani nogo phaima le, nuko rang sa songno ang lachiya diba ang khai. Hai diba, do, 15-20 hajar, 15-20 hajar kom mano, hwnkhe aswk 2-2.5 lakh to rang komwi maya bwle, hai diba. Acha. Hwnkhe abono sahorkha ta ang. Hwnkhe abo le nokni bepar chwng le goni jak, swkang bo rang goni toni jak hinwi sao ta. Hwnkhe Ani no ani kok hwnkhe norok aboni chwng twi phanani nokno rang mani di kaham khai hinwi. Karo pal kha goni hwnna bagwi twi phaiya mani rang se goni goni laijiya adino. Bujikha da? Hwnkhe rang khai thik kheno kom kwlai thangkha, hwnkhe ang bo lachima heng thangkha. Obo le tamo rang aswk kom wng mano hai da. 10-15 hajar kom wng mano pogwi. Hai de baksa rang kwbangma to kom wngnani kok ya. Hwnkhe nwng bahai saiman, nwng o goni kha bangkha ang motamoti lamsom goni phaijak nogo bo, bank o phaiyani swkang. Hwnkhe tago oro hijak no thikno 8 lakh hai se rang phai tong bwle hinwi. Hwnkhe amo nong tongo, nong family bepar hinwi sao ta. Olo khai borokno adino phone khainani khaichugo. Acha. Kono kota 16 tarigo. Abo 16 tarik kok do. Je last kokma samani sarano jarok wngkha bank o thangwi. Acha. Hop ang phone khainani khaijaga. Kaisa phan phone se receive khlai rimani le bongno. Horo, horo bo khaikya. A rangni bepar tei tam khaina bagwi hisab tisab gondogol wngkha. Na soitani da bul wngkha. Hwnkhe na bora bul wnglaikha. He diba goni thani da bul wnglaikha. Hwnkhe tei kaisa phase nangjak hwnkhe swkango je rang gonijak. Do adini je 15 ta rang gonima thik pa wngkha na do je mane yago rang tongmani cash. Hwnkhe sajak swkango borok rang goni thangjak phun abo alada khai tonijak ta. Acha. Hwnkhe a rangno arono mix khaiwi oro bo usuk, ta tini ni usuk, miyani usuk hinwi hisab khaiwi khata o swi kwlang thanga bo khai to. Hwnkhe to, hwnkhe abo to nok phangsa yaphari mani a rangno hai diba je borok swkang goni tongmani, hwnkhe aro to abo bo goni jak ya do adino. Abo goni khai to saiman thanga mo, abo khe muitu malai, bong aro tongphuru muitu malai ya. Hwnkhe chini nogo phai phano a rang alada no goni nai kha khai to mane hisab to hisab wng thalai kha mun. Acha. Oro ni kisa bejal hwnkhe ang bo khwnana muchung kha ta a rang bahai khe aswk short wng kha. Karon ano no kwbang ang bo lachi bile hai diba aswk rang kwbangma. Abono twi no kisa ma salaimani hwnkhe ang bo saka ta je 10 lakh, 10 lakh abo to pal gulok ma pal miliwi nokho goni laima se. Hai diba? Hwnkhe 10 lokho 65 hajar hai ang nije yak bai ma goni ya ko ang bo thaiya ta. Abo rokno aswk kom wngano hwnwi. Hwnkhe ang ma saka ta ang Kok khna de. Ang ta sa. Nwng se nini yak bai ma lekha ya do. Phiya nini logini. Bole a lekha phuru tong hwmbla. Bini mokol baithangno. Tongo, ang bo tongo. Ei, ani kok khna gana ba? Nwng nini yak bai ma lekha ya, thik ase. Nini mokol bai nwng nugwi tongkhna bwle na? Rang 10 lakh da, 20 lakh da, je lekha laimani nwng nugwi tongkhna bwle? Nukha. Ani kintu point to point kok tongo do. Nwng nini mokol baithang nugwi tongo, nono 10 lakh rang lekhai kwlangmani. Lekhamani pore nono ribo kwlang thangkha. Tarpore nwng taisa tamsa, taisa lekha nangnai hinwi nwng borok twi hikya. Hwnkhe adino lebo lekha rwliya, borok tei thang paikha, mane borok rang tangjakya. Tarpore nwng tam khaikya, nwng saichung lekhai naikya. Nwng saichung lekhai naipai nwng rang kom makha. Nono sabo adhikar rwkha saichung lekha nani? Hwnkhe sabai goni nai sabo. Ani kok khna di. Ani kok khna gadi, ani kok, jokhon te rang joto kisu se nwng adino borno ringwi tu baksa khe lekha na hwnwi. Bor lekha maliya. Hwnkhe nwng lekha gari tong tong di. Nono saichung khe lekha nani sabo adhikar rwkha rang? Nwng je ani kok khna gadi, nwng je ani kok khna gadi, ani kok khna gadi. Nini bo indirectly direct Pohor no dus rwma kwlaio bo rang chao hwnwi. Nwng bukhuk bai saya, ani kok khna gadi, nwng bukhuk bai se saya, nwng bono rang chao hwnwi. Phiya je nini kok samung bai, nwng bono direct bono rang nao hwnwi sama kwlaio abo. Bujikha, je borok jotono chubai tongo. A borokno chwng 1-2 lakh chubai rohormaya hai da. Da Pohor jodi saka, ang bo tini hamya kwlaijak hwnkhe, bo 2.5 lakh taka nini roni khogwi chan nangya. Chwng bono 20-30 lakh rang collection khai rohormano, bujikha? Nwng je sai tongo, nwng nini yak bai rang ma lekha nai. Nini mokol baithang nwng nugwi tongo, nwng ma lekha phano nwng nugwi to tong bwle. Nini bihik bo nugwi tongo rang 10 lakh no lekhai kwlangmani. Tarpore rang to borok bokni yago toniya, nokni yago se tonio. Ha? Tarpore nwng lekhai nwng kom mankha, mane obo norok nwng tongo oro, o rang chama jaga. Pohor, nono se rang yapha kwlango. Nini bihik ni bwskango, nini bwskango rang lekhai norok yang rang pura nini, nokni yaphao se yapha kwlango. Ani kok hwnkha ma hai se, nono se sabo adhikar, nwng to, nwngno thainsa wngmai kok saphuru sao. Nwng asa rang kwbangma lekhai maya hwnwi, Pohor chwngno ringwi naio rang lekhana bagwi, thik da? A phungo hwnkhe nono sabo adhikar rwkha saichung lekhanani? Bo munu si nono adhikar rw. Ani kok khna, ani kok ni uttor simi se di. Ang bank o rang rwinani hwnkhe, nwng bank o rang rwinani, nwng bank o rang rwya le jesphano wng tongni, nwng aswk se nwng saichung lekhai maya, saichung joto kisu khai maya hwnkhe, nono aphuru khe sabo adhikar rwkha no saichung lekhanani. Ano o kok ni simi uttor di. Nwng aphuru khe nwng tangwi nwng Pohor chono, ani kok khna di, nwng aphuru khe nwng tangwi Pohor chono nwng ringwi nwng rang lekhaya sa nwng. Je borok, ani kok khna di, je borok Tiprasani bagwi joto borokni kintu khomota kwrwi, norok hai borokni bo khomota kwrwi, borok bo kaisa kintu Tiprasarok bai bachaui joto borokno chubai tongo. Nini baigini jwk Sanjana simi ya. Ha sakao kwbangma borok bo chubakha. Ani kok khna di, nwng ani kok khna di, nwng ani kok khna kha di, khwnai buji di. Buji kha da, buji pai kok sa di. Je borok jotono chubai tongo, bo jodi rang nangkha hwnkhe chwng bono jotono collection khai 1-2 hajar khaiwi, bono 10-15 lakh rohor mai hai de chwng Pohorno. Bo nini ro 2.5 lakh taka khogwi chan nang hai de. Ang khogwi sao dan saka. Nini je kok twi hwnkhe khokmano kwlaio. Nini je kok twi khokmano kwlaio. Nini yak bai ma lekha, hai ma lekha. Nini yak bai ma lekha tong, ma lekha tong, ani kok khna di. Ani mokol bwskango ang rang, ani yak bai ma lekha phano, ani mokol bwskango to tongwi tongna le, bo rang 10 ta lekha, 20 ta lekha. Ang ani mokol baithang se nugwi tongo, bo rang 10,000 wngna bai hwnkhe 500 taka no 20 ta nango, 20,000 wngna bai hwnkhe 40 ta nango. Ang ani mokol baithang se nugwi tongo. Tei lekha mani pore a rang ano ri kwlangkha, mokol baithang. Bahai khe nwng je sai tong, ang ani rang bai ma lekhaya, borok je ri kwlangmani se, tapore bul wngwi thangkha, swima jaga bul wngwi thangkha, swima jaga bul hwnkhe lekhama jaga le bahai khe bul wngba? Lekhamani to nono 10 lakh ni upor lekhai nono nini yago yaphar kwlang khna bwle? Ha? Tarpore ani kok khna re, tarpore nwng no saka tamo, nwng teisa bank o rwna bagwi ma lekha nai, ang saichung aswk rang kwbangma lekhai manglak hwnwi Pohor chono ringwi twi haikha. Thik ase, nwng saichung lekhai mani bai nwng bono, a dino borok lekhai maliya, borok thang paikha. Taini dino, hwnkhe nwng bahai khe saichung lekhai manai haikhe nwng saichung lekha kha. Hwnkhe sabai thang jani ang bank o se rang baina nango hwnkhe a dino. Sabai thang sinai bo ani kok khna di, nwng puila sara saka nwng aswk rang kwbang saichung lekhai manglak hwnwi nwng Pohor chono ringwi twi hwnwi. Sa saka nwng. Nwng rang paisa ani kok ni khna di, ang je swngma borok talangjak khna di. Ang je swngmano saka di, nwng nije no sara saka. Ani kok khna di. Ani kok khna di. Hello. Ani kok no puila pairi khna di. Buji kha da? Tabuk kintu public rok onek thamchi kajak nini uporo, buji kha da? Nini kok phayang tongkha. Ani kok phayang tongkha, tabuk phada phaikya. Hello. Tabuk phada phaikya ani khorang. Nini kok phayang tongkha. Ani kok se phayang tongkha. Hello. Phada khe tabuk khorang na pakha. He, he, pakha sir. Nwng no puila sakna bwla, nwng aswk rang kwbangma lekhai manglak hwnwi nwng Pohor chono ringwi nai hwnwi, thik da? O kok thik da? Twi se phaigal, ring twi ang se twi phaio. O kok thik da? Ang se twi phaio borok no, hindi rang bo nini. Abono, nwng lekhai manglak, nwng lekhai manglak, ani kok khna, nwng lekhai manglak hwnwi nwng borno ringwi twi phaikha na bwla? Hwnkhe nwng saimano nwng aswk rang kwbangma lekhai manglak hwnwi nwng bono ringwi tu. Taini dino khe, taini dino khe nono bo mwtai sawi nwng saichung lekha rakha ta a rang no. Are bank o se twlangna nang nukha ang nang saro noitani kok. Bank ya le moha, bank ya le moha bank phano tongso nwng saichung lekhai se maya khu. Hai hwnwi se nwng Pohor chono taini dino ringwi tu haio. A dino khe nwng bahai khe saichung lekhai mankha no. Ani kok khna di takhuk, ani kok khna di takhuk. Ani kok khna di. Nono ang tabuk sabo rang chakha, sabo rang chaya, obono kintu sana thangliya. Main kok hwnkhe ani ang point to point kok sanai, rang nini yago tongwi kwmajago mane rang chama jaga nwngno tongo. Tabuk rang nwng bwswk chakha abono chwng saiman thangya. Nwng je Pohor ni uporo nwng je allegation rwkha, Pohor ani na thwini gusti kwlaio, na ani dara kwlaio, tobo chwng bono sinio bo bwntwi borok. Bo bini kun theka kwrwi, o jaga jaga thangwi buini bagwi muktwi khibainani. Nwng sakha, nwng ta jotoi ke, nwng ta jotoi keboni jaga, nwng ta jotoi keboni, wngko simalwng thang phano siniya kuya rokni jaga thangwi nwng keboni bagwi muktwi khiklaikha, bo khiklaikha. Aboni bagwi amo hai borokno, amo hai borokni bwsago dos na swkang, bokhorogo phano kisa uansukna nango. Dos rima khlai le, oro sabo kai bono rang chao hinwi saka ba nang saka. Nwng to nini bukhuk bai saya bo rang chao hwnwi. Phiya nwng je buino phone khe sai tongo, ang ani yak bai rang ma lekhaya. Abo mote nini kok samani mote hwnkhe abo amtwino kwlaio. Buino khe bono ang phone khai sama kwrwi, bo rang chao hwnwi, thana abo guarantee bwsa borok sa abo. Ang no tang sa. Thani. Nwng kok da buji. Nwng saka, ang buino buino phone khai kok sao hai da, bo rang chao hwnwi. Ani, nwng tamo, nwng Tipra kok da buji kha. Nwng kok da buji kha? Nwng Debbarma kok da buji? Norok ba alangkha no kok sao. Nwng Kokborok kok da buji? Ang belai bujio. Ang saimano nwng bo saya. Nwng bo saya Pohor ni mungtwi Pohor rang chao hwnwi. Phiya je nini kok sama twi, nwng nini rang bai, nini yak bai rang ma lekhaya. Borok je lekha kwlang manse. Mane tamsa bo, borok rang mokol, borok rang lekha kwlang phuru nwng nini mokol baithang se tongwi tongo. Tarpore khe nwng sao nwng nini yak bai rang ma lekhaya. Nini yak bai rang ma lekhaya phano nwng to mokol baithang tong tong bwla aro asugwi. Nwng tongo, nwng bo tongo, nini bihik bo tongo. Hwnkhe? Hwnkhe nwng bahai khe nwng saba no? Nini yak bai ma lekhaya, ang saimaya borok je ri kwlangmani se hinwi. 10 lakh to hisab to khailaikha, kintu a rang no chwng gonina bagwi borok no phano twi phaikha, a dino. Ekmatro ang mamwi songwi tongo bong bagwi, chari nani bagwi simi se ang kisa jora ri manliya. Borok no ang bar bar saka rang goni di hinwi, bujikha da? Rang thik no a dino 15 tarik je rang goni laimani, a dino hoito ja 7 lakh. Ani kok khna do, ani kok khna di. Nono ani kok khna di, ani kok khna di. Nono kintu romna bagwi ani kok khna di. Nono romna hwnkhe, nono romna bagwi tei kaisa karon bo ang romwi mano. Bahai khe sana da? Nwng tongo, nini bihik tongo. Aro tai nini nwng bai nini bihik simi ya, kwbangma borok bo tongo. Noni bwskango rang 10 lakh lekhai kwlang thangkha. Tarpore sudu se nwng bono taisa lekhana bagwi ringo mane tangwi se abo. Nwng rang chawi nwng obisas ni bagwi no nwng omo hai khe nwng bono taisa rang lekhana bagwi ring ta. Nono nini nwng masa buya, bo masa buya, abo mo ani kok nwng masa buya, nwng masa buya, bo masa buya. Aro room o kwbangma borok tongo. Bongni bwskango nono rang lekhai kwlang thangkha. Tarpore sudu se nwng taini dino nwng bono rang lekhana bagwi ringwi tubuphu mane tamsa bo. Mane nwng rang gotala chama tongo nwng. A dino se, a chwng ek loge phailio rang tulaiwi, rang goni nai, khwna bank o se rina nango hwnkhe. Aro 10 taka, 20 taka, 50 taka note abono alada alada kaham khe goniwi kaisa fresh khai swiwi rina nangya diba? Nwng bank o thang khe rang burung sa khiklai rikha, nwng nono aro bwswk rang saichung goni mano ba arphuru kaham khe. Tam kok nwng aswk kok norok se bujiya ble. Nwng aswk se bo, nwng aswk se nwng saichung lekhai maya jat hwnkhe. Taini dino khe, taini dino khe nwng bahai khe saichung lekha rakha no. Taini dino khe nwng bahai khe saichung lekha rakha. Hwnkhe saichung borok kwrwi khe ang saichung, Are jodi borok kwrwi hwnkhe norok taini dino rang submit khaidi. Jodi borok kwrwi hwnkhe nwng taini dino rang rwdi. Taini dino kwrwi, taini dino jodi borok phaiya hwnkhe norok taini dino rang rwdi. Are rang jephuru phano dai mano, nwng jephuru bui joton tongo, nwng bong bwskango rang lekha di. Nono sabo adhikar rw, nwng rang saichung lekha na nini rang da bo. Ha? Chwng public rok khoksa khoksa khe roman rang se. Nono sabo adhikar rw, nwng saichung lekha nani. Dusarok khaya kolle, bo rang sakha, ang bo rang sakha, bo rang chathung chathung ani kok chamai se. Nono se taini dino, nono se taini dino sabo adhikar rw hwno rang lekha nani, sabo adhikar rw nono. Bo borok nono adhikar rw rang lekha nani. Nangkhe nwng oino dino dadi. Nangkhe nwng oino dino dadi, je dino nwng Porjong tongo, Porjong phai, jephuru borok rang lekha, nangkhe nwng taini dino dadi. Taini no, chwng taini no chwng sab danai. Taini dino chwng a dino 16 tarik, 17 tarik thango chwng. Taini no sab rang dainai sa. Are rang dana bagwi tamo phungo simi daiman ba, phungni theke sarik jora, 4ta jora daimana bwla ra? Sabo dainai, sabo dainai. Tam sab dainai. Pohor chong phaikha hwnkhe rang danai daya borok bebosta khaikhe mo. Duniani rang collection se khai tongo, ani kok khnadi. Duniani rang se collection khai tongo, boni rang khai daimi hai ja. Account no. Bapre, sab dainai sin sakodo. Duniani norno rang, dunia, bidesh, bidesh ni norno account rang dai rohor tongo, nini a rang no phatsa thangwi contact bai salaiya koi dai rimi hai ja account no. Are ba. Aswk sohoj, aswk sohoj, kok sanani. Kok sanani aswk sohoj. Nini kok se hwnkhe mane ang, mane aro rang ko tejak se hwnna kok sila. Ani mote khe pura nwng tongo oro, nwng tongo, nwng se rang chao. Nwng am bagwi nwng taisa rang lekhana bagwi tu nwng borokno. Nwng tang phaiya ba phuru. Nwng phaimaya diba a jorao. Hwnkhe. Phaimaya diba a jorao teibo. Public rok, public rok ani kok khnadi, public rok haino tomang tamang Pohor no, ani kok khnadi, public rok haino tomang tamang, chwngno bo swi kobor wariya buji khada, chwng aswk Pohor no bisas khai tongmani, chwng bo bisas, chwng bo onek, onek, onek bosor bono sinwi no chwng ta phano bono bisas khaio. Buji khada, jokhon te bo miya kap kha, jokhon te ani kok khnadi, jokhon te bo miya kap kha, chini bokhorogo aswk thwi hapkha chwng, nwng kintu manjakhe nwng tanwi se bwtharjaknai nwng. Fajil. Nwng pura fajil. Nwng sudu amo simi da. Koijon public nono joljagwi tongo, nwng saidi man nini o tomungni bagwi. Je joljaknai to joli ta borok kaham hamya suda thwngkha. Aro kaham hamya suda thwngkha. Khali bini rang phirok ri phaidi. Tangwi eko, tangwi rogino aro boti khaya. Are nwng bini buma buphano soda khungo tangwi boti khaimiya. Ani kok khna di. Tei kaisa kok. Tei kaisa ani kok khna di. Report rokhawi nai. Doctor bai kok mane complete. Ani kok khna di. Ani kok khna di. Ani kok khna di. Ani kok khna di. Tabuk.